Pozdrav svima, dobrodošli na novi video. Danas ćemo raditi unboxing kocke. Nećemo se padaju mi stvari iz kamere, odnosno ne kamere, pored kamere. Evo imam unboxing, krenut ćemo u unboxanje. Zapravo jako special unboxing, trma se kamera. Nije dobro. Nećemo ništa katati, to je sve uvijek live, bez editanja. Krećemo u unboxing. Unboxing je s Kubosa, ne biste vjerovali. Kubos poslo, hvala Kubosu što sponzorira ovaj video, naravno. Kao i svaki video moramo spomenuti da koristite kupon kod David555, bit će dolje u opisu, za 5% popusta na kubos.com stranici. Naravno, iskoristite tu priliku, prilika se ne ponavlja, bit će dostupno još barem godinu dana. A Kubos što je poslo nam je nešto što svi zapravo volimo, to je GAN 14. Još ili nešto poslali, nisu ništa dalje poslali, samo ovo trenutno. Lijepo, nova kutijica, čak ima i kinesku plastiku. Ne mogu, uzet ćemo ovo, da ima radi, ne radi, morat ćemo pojesti plastiku. Moramo paziti, ima kineskog vazduha unutra. Mogu ja to? Evo, sad smo sigurno nešto napravili, jesmo, to je to. Kao što piše tu, piše warning, choking hazard. Choking hazard u smislu da ćete se ugušiti od kineskog vazduha. I video, Gun Cube, jako lijepo. Jel, uopće snimam. Kako klizi, da baš lijepo podmazano. Još jedan corner cut. Opa, dobar corner cut. Nice. Ovo tu vam je plastika, piše, šta piše? Ne vidim. Ovak. Pa sad si ga prečero. Piše da je ovo 1.396.277 kocka GAN 14. Ja ne vjerujem da su prodala toliko. U kutiji više nema niš druga, ali stvarno je lijepa kutija. Možda bi imamo mogla biti nova kutija za lub. Budem vidjeli. Možda bude za kocku. Svi kažu da je neka shit kocka GAN 14, kao da je bolja od 13, ali nije bolja od 12. Pa ajmo krenuti zapravo od najvažnijih dijelova, kako bismo pocinali to, a to je... Ja nemam pojma šta ovo je. Ono što znam da ova kocka ima oko 1400 keep station, ništa posebno. 1400 nekih raznih kombinacija kako bi se ovo moglo sve postaviti. Kontam foru. Ovdje ima kako se koristi ovaj tool. Baš je tool. Uglavnom ima jako puno stvari za postavljanje. Ovdje valja vidjeti kako se slaže kocka, da, centri, edge-evi, korneri, imate 6 centara, 12 edge-eva, 8 kornera. Ako niste znali. Pa lijepa ova. Mislim, ko inače GAN ima ove lijepe. Kućeš tak daleko. Lijepe vrećice. No, najviše zapravo uspoređujemo GAN sa Velang V9 Bolcore UV, ne Maglev, promijenio sam springove unutra. A ono što mi nažalostnije maknuli su onu lijepu kuticu koja se snaga. No, ajmo vidjeti, možda i dalje nešto satisfying. Vidim, ima... Našli smo... Oh my god, možemo replicirati Kineza sad. Našli smo dlaku, ne vidi se na kameri. Stavit ćemo tu dlaku tu sa strane da možemo replicirati svoje Kineze, da nam rade svoje kocke. Ne znam šta je ovo. Pa ovo je puno iznenađenja, moram priznati. Imamo tu još dodatne... O bože, kako da ovo vratim nas. Dodatne corner magnete, ja se vjerujem. I ovo vam je za... nije za mobitel. Moglo bi biti za mobitel, ali nije. Nemam pojma, iskreno. Budemo vidjeli. Vjerojatno za postavljati magnete, nešto, budemo sad vidjeli. Ok, ali ovo skrivaju od vas, ovo ispod kutije tu.
mislim, grozno. Mogu sam barem reći, neku strelicu, nešto, bilo što, vraćamo tu nazad. Bam, ok. Ali znači kad ovo skidate ovak nekak tu dolje, tak. Da vam ne bi se poispadalo po tramvaju dok se vozite. Ajmo vidjeti kocku. Ajde. Ovo tu, ne znam da piše negdje verzija koju dobivate. Ne piše. Ali ovo je GAN 14 UV. Valjda je maglev. Ajmo vidjeti je li maglev. Ajmo ne vidjeti je li maglev. Kutija ne niš posebno još unutra. Ovo tu je GAN 14. Mislim, stvarno izgleda premium. I osjećaj dijelova je premium. UV coating je čak možda jači, izraženiji na GANu nego na Veilongu, ali dobro, ovaj Veilong je korišten, ima možda i luba na polju, kako bi rekao Serbu. Ovo je, nije iste su crvene, izgleda mi je malo tamnije. Ok. Jako kleki. Ok, onaj premium fil koji sam rekao da je vanjski dio ima, ono je i dalje tu, ali okretanje mi se baš ne sviđa. Imam, samo malo. Imam je tu GAN 11. GAN 11, mislim, on je podmazan i to sve. Ali, dobro, sad usporedbi s GAN 11, čak možda bi rekao da je i bolje trenutno i čak je ovako nepodmazano. Ajmo sam pomiješati pa ćemo vidjeti. Ovo je jako glasna kocka, ne znam uopće da me čuje itko. Znači ovo, ako imate roditelje koji ne vole cubing, nemojte ovo uzimati. Pa ne, ok. I super, dobro. Baš me zanima što sve ima unutra. Ova kocka je podmazana, ok, osjeti se pod prstima da je ima unutra luba. Ok. Imamo ovdje, da vidim, da li će fokusirati, gdje mi uopće kamera, tu mi kamera nije. Tu se podešavaju magneti za edževe, pretpostavljam. Tu se magneti za kornere, ok, dobro. A ova kocka, kao što i GAN 13 ima repelling magnete, znači imate ball core system, gdje korneri se privlače za ovaj core magnete, a edge-evi se odbijaju. Onda imate neki auto alignment sustav, pa vam vidite koliko on zapravo jak na ovom GANu. A morat ćemo onda nakon toga pa izgleda pa prilično jak zazad. A onda ćemo kasnije morati otvoriti centre. Ok, pa auto alignment je prilično jak. Da. Vraća se nazad. Ajmo vidjeti što je među ispod. Ajoj. Šta je ovo? Ok. Mislim, pretpostavljam da je ovo isto koji zapravo koji je GAN 13. Znači imate tu spring compression, kao što imate i na klasičnim moju kockama, znači spring compression, mislim da je to 12 setova spring compressiona i onda još koliko može biti zategnuta kocka. Znači sad ne znam tu koliko ima. 6, ne vidim sad, nije dobro svjetlo. Tipa 6 spring compressiona, da. I onda, jel ja to dobro vidim? Ne znam više koliko ima spring, odnosno screw travel.
Ali mi se sviđa ok. Poprilično ok se mogu maknuti ovaj centar kapovi. Ali evo sad trenutno dok je kocka kao podmazana, ali nije i jako je loose. Mislim, naravno ne sviđa, ne bi mi to bio main. Sad gun vam ne daje neku onako base setting otkud možete krenut. Ali da, morate baš puno eksperimentirati, morat ćete pronaći neki svoj... kako biste htjeli to postaviti. Imate na Kubo stranici, ako odete na stranicu Gana 14, možete malo scrollat dolje, onda vidite postavke koje neki dobri kuberi imaju, tipa Felix, Yiheng, Timon ili tak nešto. Pa onda njih možete kopirati. Ruihang isto ima. Pa ja sad znam koju... Ok. 6. Ok, ima 6 nečega. A postavljam da... morat ću se ovdje još pozabaviti s ovim. Ali svakako... Ojoj, sad još gore. Ok, ovo je jako brza i loose kocka trenutno. Uspravi sa ovim čudom što je Weilong V9. Trenutno ne vidim da bi zamijenilo. Ali treba još postaviti jer da za svakog ima nešto, po nešto u ovoj kocki. Tako da ako vas zanima, ako imate tipa Gun 11, od Guna 11 je svakako bolja. Gun 12 i 13 tu negdje vjerojatno. Ako imate možda moju kocki, želite probati Gun, mislim da je to ok. Čak je i malčice veća od Weilonga za milimetar, ja bih rekao. Pa evo. Ako vas zanima, znam da je puno para, mislim da je 80 eura ova kocka. Ali ako imate za potrošit, zašto ne? Mislim da može biti ok kocka. Ako vas zanima Gun, ako vas ne zanima Gun, možete uzeti Weilong. Prilično je dobar i to je zapravo to. Hvala što ste gledali. Naravno koristite kupon kod DAVID555 za 5% popusta na Kubosu. Hit. Znači možete dobiti, šta je to? €1,50, nešto tako popusta na ovu kocku, ako koristite moj kupon. Pa dobar deal. Vidimo se onda, ne znam, sljedeći put. Ćao, bak.